Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi informasi bagaimana cara mengobati kambing yang terkena penyakit batuk. Kambing yang terkena penyakit batuk ini bisa disebabkan karena sanitasi kandang yang kurang baik dan juga dari sirkulasi udara atau arah udara yang pengap ya. Atau bisa juga karena setelah melakukan perjalanan yang jauh. Untuk pengobatannya yaitu bisa menggunakan bahan yang alami. Bahan-bahannya yaitu jahe, kunyit, dan juga kencur. Bahan semua tersebut diparut menjadi satu, dicampur, lalu diberi air panas atau digodok. Setelah digodok, didinginkan dan siap untuk diminumkan ya. Dipisahkan antara ampas dan airnya, yang diminumkan airnya. Itu takarannya untuk satu kambing cukup 1 ibu jari kencur, dan jahenya cukup sekitar 1/4 ibu jari. Lalu untuk kunyitnya sekitar setengah ibu jari. Untuk pengobatan yang menggunakan bahan kimia, nah ini bisa menggunakan Fludoxin. Ini bisa dibeli di toko poultry shop atau toko hewan, toko perlengkapan hewan. Ini aturan pakainya. Untuk anak kambing diberikan 1/4 botol, dan untuk kambing dewasa diberikan setengah botol. Diberikan selama 3-5 hari berturut-turut. Dalam sehari yaitu cukup diberikan 1 kali minum saja ya. Itu informasi yang dapat saya sampaikan, semoga bermanfaat. Terima kasih.